Selamat, Real Madrid juara La Liga 2019-2020. Jumat 17 Juli 2020, dini hari waktu Indonesia bagian Barat, Real Madrid mengukuhkan diri sebagai juara La Liga 2019-2020 dengan 86 poin dari 37 pertandingan. Los Blancos berhasil mengungguli sang rival abadi Barcelona. Pasukan Zinedine Zidane ini resmi jadi juara usai mengalahkan Villarreal dengan skor 2-1 di Estadio Alfredo Di Stefano. Di saat yang sama, Barcelona justru takluk 1-2 dari Osasuna di Camp Nou. Kekalahan Barca di luar dugaan meski tidak benar-benar mengganggu fokus skuad Madrid. Pertandingan berjalan sulit, tekanan tinggi, tapi Madrid bisa bertahan dengan baik untuk mempertahankan keunggulan mereka atas tim tamu. Laju sempurna. Keberhasilan Madrid menjuarai La Liga ini di luar dugaan. Sebelum sepak bola dihentikan sementara, Los Blancos masih mengejar Barcelona yang unggul 2 poin di puncak klasemen. Namun, Madrid tampil jauh lebih baik pasca karantina. Dimulai dengan kemenangan atas Eibar, tim Zidane bisa merangkai 10 kemenangan beruntun dan akhirnya jadi juara. Laju apik Madrid ini dibarengi dengan ketidakstabilan Barcelona yang kehilangan poin karena 3 hasil imbang dan 1 kekalahan teranyar. Pembuktian Zidane. Trofi La Liga selalu spesial bagi Madrid, terlebih karena sosok Zinedine Zidane sebagai pelatih. Ini adalah gelar La Liga kedua yang dipersembahkan Zidane dalam beberapa tahun terakhir. Gelar ini pun jadi cara terbaik Zidane untuk membungkam mulut para pengkritiknya. Sudah berulang kali Zidane dikritik musim ini karena pilihan starting line-up yang terkadang dinilai aneh, tetapi sebenarnya terbukti apik di lapangan. Berbeda dengan beberapa musim lalu, kali ini Zidane menuntun Madrid jadi juara dengan menyempurnakan lini belakang. Dia memoles penampilan Sergio Ramos yang jadi salah satu kunci keberhasilan Madrid musim ini. Respect! Barcelona beri ucapan selamat juara La Liga 2019-2020 untuk Real Madrid. Real Madrid resmi menjadi juara La Liga musim 2019-2020. Bagi Barcelona, kehilangan gelar ini terasa cukup getir, sebab mereka adalah juara bertahan. Selain itu, sebelum lockdown, Barcelona berada di puncak klasemen dengan unggul 2 poin atas Real Madrid. Namun, performa tidak konsisten pada periode restart membuat Barcelona harus kehilangan gelar juara. Namun, Barcelona tetap memberikan ucapan selamat kepada Real Madrid atas gelar yang diraih. Keputusan Barcelona memberi ucapan selamat untuk Real Madrid atas gelar juara La Liga 2019-2020 mendapat respon dari fans. Tidak semua senang dengan ucapan itu. Kalau kalian gimana nih sebagai pendukung Barcelona? Kasih selamat atau tidak? Tulis di kolom komentar ya! Raih trofi ke-34 Liga Spanyol, bukti dominasi Real Madrid di negeri Matador. Gelar juara musim ini merupakan yang ke-34 di sabet Los Blancos di Liga Spanyol. Koleksi 34 trofi Liga Spanyol sekaligus mempertegas dominasi Madrid di kompetisi teratas sepak bola negeri Matador. Dibilang mendominasi karena 34 trofi yang disabet Real Madrid jauh mengungguli rival-rival mereka. Saat ini Madrid unggul 8 gelar dari Barcelona yang tercatat sebagai pengkoleksi trofi kedua terbanyak Liga Spanyol. Sementara itu, dengan Atletico Madrid yang menduduki posisi 3 peraih trofi Liga Spanyol terbanyak, Madrid unggul 24 gelar. Melihat fakta di atas, Barcelona dan Atletico Madrid baru bisa menyaingi koleksi trofi Liga Spanyol milik Madrid jika gelar mereka diakumulasi. Jika diakumulasi, jumlah trofi Barcelona dan Atletico Madrid adalah 36 trofi. Hal itu berarti Madrid hanya kalah 2 gelar dari koleksi trofi Barcelona dan Atletico Madrid jika diakumulasi. Selain itu, kesuksesan menjadi kampiun musim ini terasa istimewa. Berkat keberhasilannya menjadi kampiun di edisi 2020 ini, itu berarti dalam 8 dekade terakhir atau 80 tahun terakhir, di setiap dekadenya selalu muncul nama Madrid di daftar juara Liga Spanyol. Nah itulah pembahasan menarik mengenai gelar juara La Liga yang berhasil diraih Madrid musim 2019-2020 ini, gengs. Jika ada pendapat mengenai pembahasan di atas, bisa kalian tulis di kolom komentar di bawah ya. Simak terus pembahasan-pembahasan menarik lainnya dari Spasi. See you, gengs!